ithi incwadi yeBhayibhile lomzalwane uyahamba athi bekhona babingelela ebebekule ndawo wasuke wathatha izinto wafuna ukuyabingelela inkosi yethu mayibelathi eyona nto ingamandla uthe akomelela yaphakama inhliziyo uba besizawunqamaza kakuhle inhliziyo zethu zisusa kude kunothixo uthi uthixo salekunika isibabalo athi mna kasinda kunika kuphe usisebenzise uthi wabona into okokuba siyasebenza uphakama inhliziyo umshiye uthixo etyezi kandinike bhuti khona abantu uyigqibile khona abantu inkokheli yabo ababekela ukwenza le nto kodwa ngenxa yokuphakama kwenhliziyo nkosi yam into angayenza inkosi yethu mayibe nathi sisidibana nazo ezi zinto uthixo kwenze kunike ubulumko boba qala indlela abantu balandele sayiqalile indlela ujikesa lapha mna ke sakhele ufuna uthatha aba bantu bashumayeze uphinde ubafundise wathi uthi uthixo qala indlela thiyakomelela yaphakama inhliziyo eyona nto ingamandla uthixo usomeleze sonke nxa sihleli kuye kodwa into sohlukanisa nothixo kuphakama kwenhliziyo eyona nto ingamandla funeka siyigoqagogile okanye athi siyijongile yinhliziyo ingathi phakamela uthixo thobeni ngoko phantsi kwesandla sinamandla inkosi yesuko mayibelathi thiyakuyakomelela eyona nto ingamandla umzalwana kokwethu kukho amaxesha uthixo akususe kwezinye izinto uthi wawuwela uqonda into kabani nale indilingene ngoba uthixo undigqithisile kuleya ungakhange umamele uthixo zikhona izinto uthixo akususa kuzo akubeke kule ndawo angafuni usuke kuyo kodwa ngenxa yokokwakho ukuqonda ufuna ukusuka ngoba kuphakama inhliziyo xa ndizawusuka bobawo ukumkani uDavide bawumfundisi usakhe seluthixo emenzile wamgqibelelisa inkosi yasuko mayibelathi kodwa yona nto ingamandla uthixo ezulazula athe esangweni mzalwana kokwethu ndingubona umka athi kaba uri inkosi yasuko mayibelathi athe silungise hlambi inkosi yasuko mayibelathi wakwaphakama inhliziyo wafuna usebenza Jesi ukuthenzi bubi inkosi yasuko mayibelathi nkosi yam indawo ezinjalo ubana afuna ukusebenzisa amandla okanye isibabalo sikathixo ukuze afeze okokwakhe athi ukuthanda inkosi yasuko mayibelathi xa esithi kumadoda ngaphambili omkhosi mthabatheni lo mzalwane limbeke ngaphambili ngoba yena leyijongileyo ujonge ukuzuzele yakhe inyama inkosi yethu mayibelathi kodwa wasebenzisa isibabalo uthixo bemnike sona inkosi yethu mayibelathi uthe kakomelela yaphakama inhliziyo eyona nto ingamandla bobawo xa ndizawujika kule ndawo kukuphakama kwenhliziyo kukuphakama kwenhliziyo xa ndizawusuka bawo yaphakama kakhulu inhliziyo kaHamani kungangoba wathiwa kukhiwe imithethile ezawuphoma lo myuda ungamonwabisiyo inkosi yethu mayibelathi akenzangani umntu akathixo ndayifelayo athi kuhlala esangweni likakumkani ngeke mkhukumisi wamani ngoba ngumntu ophaphakanyelwe yinhliziyo inkosi yethu mayibelathi atenza amacebo akufike endlini eloba makuyakhiwa umthi ukwenza azokwenziwa yena azawukhonywa kuwo athi uModekhayi inkosi yethu mayibelathi thiyakukomelela yaphakama inhliziyo yona nto ingamandla bawo ndifuna kule ndawo ndicengane neyam inhliziyo athi uthixo undithathe wandibeka kule ndawo ingaphakami ngomso ndijonge omnye umntu ngongathi ayingomntu ngoba uthixo ndisuse kule ndawo ndisuse kuyo wandibeka kwenye indawo
inkosi yaZukoma ibe nathi. Inhliziyo iphakanyiswa izinto ezincinci baba wethu athi ba unqasana ongaziqaphelanga ngenye ixesha kodwa iphakame inhliziyo idala ububi ngaphakathi emntwini. Inkosi yaZukoma ibe nathi. Umninawe wakhe selenikela uphakame inhliziyo kubekho khona ngaphakathi athi abamzalwana cinga ububi athi bawubulala umntakwabo. Inkosi yaZukoma ibe nathi. Hayi bawami andisiqondanga